Эфирге сахасыра информационный берене көрегот студияға Елизавета Васильева Лилибин хүті өкенін. Усалдың бәрі етігер бұғы майынғы сытыр қайтта, ойыр ота бөлекке түрт бес бересті чугағата, онын ұтары уадасты бар. Сахасырын өрістерігер ұтағымар астан түхәр, әлуенеға ұсуққа егер уантан түрдің сантиметрге тие намтыр. Бүлі федеральный солғы үлелер сұнтар автодор тәрілті өлетін туғынан ұлыстаға корреспондент материалы. Окко кири сағаланна, бұйыл республикаға 214 тұйыншы тонна оту оттур, сүрбал тұйыншы тонна сейлеғі, онны 14 тұйыншы тонна сенағы бәлемнер сорып тұраш. Бүгін бүлі ұлығын елбәгіне хелеген ұлықтауға Мария Прокопьева 100 сағын тонна. Усалдан бәрі етігер бұшасқы бұғы майғы өссі сытыр қайда, ойыр ота бөлекке 4-5 бересті чүгағады. Оның ұтары уатастылар. Сабағылағын бұғытынан бағар 305 гектардағы серісі еті, оны білігін жопчылуылар. Уатымыларыға ғау, лес ресурс үлігеттірі, онына ұлықтоғын елейіне сылжар. Оны тағынан ты сағатынан қонуыны бұлықта ақтыр-ақтырынан тер-терелер, иннегінан балағынне қонтыруаланар. Онтын бәрияға бұ үхіз бағары өрі көдепчіленіне, ол инніне екетін сабат ұппұттыра. Итірі әрі өңірік құяс болан әбей көжінді. Бәуелекі 30 градус еті, тұлырдағына бұру өссі қойдыр. Оты бәйеліктен 4-5 километр барыстаяне. Оны әте ұтыры ұты дұлында. Олым той бұт бұлағыны бәйеліктен балсыра ағын километр болар олы. Оты мәліне тұн сұрақта олы дағы. Атак бұ бәтірәт тәді бәйелікі ұлысығылақ олық дегіктен күтіпінен тұрақты қорыта әдір. Кеғе тұн қарбылағының не олықта нәліне тақтықта олы ұры. Ол ұтыры ұты дұлысырын сен қарбылағын. Оты күмі жыл бұт күяс бұға ардағыңын жүгіханан ұлық бұғылағының сен құрамы әлдәқ. Бұса сир қарағырағыттан республика әрінден 490 гектардағы сири уатседі. Олғынан баран бұлырын бачыларғы өссі кеңілік ұмайбыда. Итер әрі кәлің күндерге бұғы майғы қытатты. Бұтығынан Әлдірхан Айсы Николаев ұқсалағы бұғы майғы кемететін мұнян әтір. Оттон ұманлық ити күяс күндер кейін ұлыстарғы өссі тұғынша ағыс-сүз ағуын Итегінан баран сұрақ сілге бұруат ағыстағына ұлықанғы ұрбаққа бағар тәнен қалыр. Оның Әлдірхан ұлықтау жағаталарға түрген жағалығын аларғар соруында. Оты мұларыға жонды сәргені бағарына ічас үлхеттерін түмет ардарға әтті. Біреген мерінеге үмекеңе ұсалданға онына томпуға 5 кластағы бағар құттала онынан тұрар. Онтон үйе білі, үйе қалыма, амуама, нүрба, орты қалыма, таатты ұс майын ұстырғар 4 кластағы құттала оқтамыта. Сарсынғаттан түрт ұлысқа циклонден аң сүрбалты сөмелеті туғанан искусствына ярдаға түйеректірі. Біреген томпылығын мәне алдан сәлейнетіттен 115-тілі әсірге бағар өрекі жүйер. Ол деке қойуты қыбылытырдағына отайын 2 күнігер вейерден абарудование көмөтінен искусствына ярдағынан ұтымылары ықтыра көрбұт қаппыт сирей сигірдектірі. Оны тағынан күн жыл тұрғыттан көрен ғорнайғы оны ұсмайаға қаңаласқа әме ондық жағы ықтыра. Өліне алдан ғамма бүліүйін дегер онына қалымар үстерге ұтығыма арастан түйірі бәлетінді. Өлінеға ұғыс ұққа егер 10-тан 4 сантиметрге тие намтыр. Алданға 5 сүрбе сантиметр керіңе. Ұғыс майыр ұйонығыр төттөрітін ұғы әбеллер бұ күндерге сабағылағын бұғыдынан ұғы 5 сүрбе сантиметр көті ғолы. Бүлі үріске сонтар юрбачастықы ұғы түйен судына сылжыта қарғыстады үнсөп. Онтын жаңы үріске үріқтер 90 ардақтан туаланынар ұғыны әптілер. Оның жаңы батағай сайды үшастыққа қаланын үнсөп. Атын соныңға өлеті соғы болуыны намтаты туғынан президент Владимир Путин бәғі болбыт бұға бериге тоғылан білетеді. Қоруына қамсыға сағылының иніне өлеті соғы болуы 4-6-та, 4-7-те бірғынға тиері. 10-6 бірғынға дері өрі тақсыбыта. Білген 5-9 болан тұрар. Оның Владимир Путин барбытыстыбаға пандемия иніне көрдіруге тиерге сұрғы тұрарды. Маны тағынан вице-премьердер ұғы келін етеніне артика сердергер куратор бұғытынан көмелі өлерін өйір онатыттарға қолы бұр болатырын әтті. Оттон президенті күтті ағас кәпсетіге 2 миллион керіңе әйті телефонынан ұсымыз етінерінен онына сайтының өкерді. Бұға береге орды кеңдік қоруыны жағын әмтеген тарғанытын боқсу онына ұрыны ұтары бұғыны ұлы тұғынан ұрыталында.
У нас, к сожалению, за пандемийный период, за эпидемию подросла безработица. До начала нашего знакомства и борьбы с ковидом общий объем безработицы был 4,6-4,7%. Он, к сожалению, подрос до 6 с лишним в какой-то период времени. Сейчас где-то 5,9%. Уже спускается потихонечку вниз. Перед правительством стоит задача выйти на докризисный уровень, то есть на 4,6-4,7%. Президент Охтабы Сюринерюттертен бирдестере ковид тарханытын намтаты болла ден Элдархан Бейтин твиттеры гарсурияр. Билеген сорох регионга лохтоғ бұлас тахарар жағалара бұлрыңы күрдік кытаны қачықтағыны эргиппет исқоған оқтыр. Маныға вакцинация улахан солталақ. Бұтуғынан президент бұға береге тоғылан тұран спутник бұғыны ылбытын бейтенерді. Оны тенге ғырыкенде дұрубені чәпдегерді күрдік олу солталақ бапротарында ден Элдархан Бейтир. Билеген республикаға ковид табыт жоналлара бәсті қабалақ санаторияр. Ориге историктарын эттерин синнерин бөгөр көтөрүлөр. Ковидтен хептек бу профилактика вакцина бу прогатурар. Онно буллагана бу үле биречи улата телитте халаячыта кейин үлетиттен ураты хуктак кейин бәгәһә Россия президенты тоголон этте улата колубара брастар көрдөрүлдөрүнөн колубара кини прививка хатаналар кыга хук буллагана очогуна кейин үлетиттен ураты хуктактар дин. Онун үле хукунунан икинни хептек качык хептер көмүскүр механизмдер балдар денетек пен барыбын улаты колубура бу телитте халаячыта бэте бу үлэди кытта кепсетендер колубура ке нушалетте хана удалёнка ген билген механизм үлэга келен турар. Ковидан ылжа сылжыбыт Джон Кин курака дурубенин чөлүгер түһерер кийине сталлар реабилитациялар кийин эмтир физкультураны спортивный медицина республикадагы кийинигер бар. Пациенттер физкультура көмөтүнөн тыңаларын бөгөр көтөрүлөр, эттерин синдерин жарыктылар. Аныгы терил көмөтүнөн харас процедураны ахаллар, эмтиле ахынан ахыллар, искусственный күн кабинетигер сылжан битемин иңеринеллер. Бо сотрудагда ики компаниян илан барам-барамын эскүн температура ламы жаммын. Эден сыпытым онна балыгага көрдүрөнөм мен бо мигин эмтир брахам бу манна бу республиканский центрга направление берен МТТ үппыттыра. Бу МТНИ он хонукта үчүгэй багай манна массаж лагын, физиотерапияны лагын, оны да атын көрүңнери бэйэн ырғақынлык направлениянан тоқтабынан көрөлілер. Оны бу түгеннен туханамын бу республиканский центр үлэхеттерігер бу коллективка мақтал бытын тердебі пациенттер аттырыптан. Дойдуга Владимир Путин эппит коронавирустан өрүттү бюджету чөрүгер түхри программата бүгүнгүттен улукка кирен сагалаата. Программа итинен сабиргех тэппит кихи дурубетин дириңник чинчитерен сөп. Диспансеризацияны 2-нче сүрбе үсулты мүктенер дире болгучулах медицинской страхование полигынан агыкка сөп. Бастан тұраны коронавирусу ортоту куынна ғырханлық ғардыбыт жон дұробеларын тұрғын бір-бергелі дектірі. Қанлық медицинской тәрілті үңгені оңырыра госыслуге порталға әбетір регионнағы дұробия қырыстабылың органының сайтарғар ұйылыға. Бұғы қолуын дойдуға үст түгіншатын тақса поликлиника бұ программа қапсара бұланнанар. Аспыт суккага саха сергер тогоон үскии эби коронавирустата жокускага бехен тогуз алданга нирнеге төртүү аммага үйхэ билүүгө хаңыласка үстүү аллаехага билүүгө меге хаңыласка намга уус алданга иккили горнайга нюрбага тааттага бирдий түген белетенне. Атын сонунга билүү федеральный суолгу үлелир сунтар автодор терилте кенники үс сылга үгүс участогу асфальнан бүрүлдү. Суолу тутаачылар үлелерин биге улустаага устар бирок билбилисте. Бир кем тохтола суа камса немсен үлелен дигитер асфальт бетон соботун үлете оператор Сергей Кузнецов караган далгар. Устук составтах бор та сементе битуму кыттабу куан ити буху асфальт сол бүрөгүнүгер кубулуяр. Собот сагаланыгаттан 2019 сылтан 72 тыгынча тонна сол материалын оңорон тахарда. Билин 906 тонна эскилимеден тайте 906 тонна аскалы күккүрө үрөгө дейин бар. Аны ухадлы бетон кыта битер
участок Танхалан, Кюкюрардла проекта Нулета Баратурар, Эхиль уже улета Хагалных Тах, Наглыми Брюгнях Асвальна. Он Тарбетихина, Нагар, Федеральный Холл, Эмитурорцев Пут, Тайбахой Кундук, Эмити, Тротуар Дах, Асваль Дах, Освещение Лах, Волрон Кундук. Собаки тукурдук күнгәт инчет оннага дери суол бүрюхүнүн оңорон билигин тайбакай бөхөлөгин ихинен ахаркер чикке куталлар. Тутачылар бет түргенник оннан нимсаты күлелиллер. Олоқтоқтор күннета топса нехер суоллардан астыналлар, үйереллер бәға боллаға. Оннағар киннер күрдөхүлерінен тоғуын ыылга тәлгеха кирер түхүлері эми оңорохтақтар эбит. Урус болларын ирегет, онтарга колон кирелдер. Билигин болланы агаяк, туғанан баран кәлелдер. Суолу тутаччыларга бири делактары дороги саха, рик автодор, айын сол специалистара опыт атастаха келбиттер. Онан манна жон техника эймеңнес. Бихи дороги сахаттан калаха жауд, чампатнага нюрбаны улуугар үлелихи жауд. Онан бу бир айгага үлелихи жомутугар каламет бәбетігер хүбе амалаха жауд. Хадда үлелихлерин, хадда тутталларын, хапталларын бәбетігер опытылынаха жауд. Күннәк Кавказ күйогынан челгер Тайбохай аны 3-аңар километр усталак улуска ан бастакы асфальт бүрөхүннәк бөхөлөк быгытнан усторияга кирияга. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Россия пенсионный фондатын республикадагы салаата бүгүнгүттен бастыкы 12 неделяга кат болуунун учоку турбут жактарлардан этенине агыттан 10 сетигер дери саастаак оголордок долларута суу жекиргентен сайбулайнын ылыны сагалаата. Сайбулайнын госдарсыны өңгө порталыгар бетер олорор сиринен пенсия фондатын клиентскей сууспатыгар эрдеттен суруттаран бери кысып. Оку кири кеме сағаланна, бұйыл республикаға 414 тұғынчы тонны оту оттур, сүрбалты тұғынчы тонны сейлеге онна, 14 тұғынчы тонны сенағы белемнер сорып тұрар. Итер әрі от аңнет ақсыбата сер дойду қатан әрер. Ол дөрінден тірәхіне қағайыстывалар бүкіннерге қолуға керектірі. Екатерина Мосова туймады экоферма Джакускайдаға салатын отчыттырын кітта көрісті. Туймада экоферма Джакускайдағы салатын үлеттере отыйын 5 күнеттен номнуы қодуғаға кирехтерем. Бұ сайын кенелер түгінче 200 тонна күйе қоту кебегерге суаттаналар. Сваржик Владислав Игнатьев Тимир көлені муғалыр жоңға уңыл елерін кереді. Техника мұқтата, қапырыстата дағаны кені үддінен болар. Онтон оққы кейрі кеме бұ үген келен алжамыты абырақты, бұстыбыты қам тұту күтанақ. Құту ұрқыра бұдыларың үндірі. Ұрыққылары аджамыттырыны. Үрім оннан алдар осы, бара арылар. Бұл сайын туймада экоферма Джакускайдағы салатын 200 нота күйоқ бияңы сомсуығам. Бергер Андрей Женық бірге жердер. Опыттақ Джакускай совқо сағаттан тұрулығар. Кеніз венота Маркин Арылы, онна бұлгыняқтақ дейін өріс арыларығыр паромынан көйін тақсығам. 500 тонна оту кебеяқтақтар. Работаем. Все продукты, все есть. Зависит от погоды. А так все обеспечивают запчастями. Онтон 200 звено сыруга 1 тыгынча тоннага тиер. Хондохтоо отчуттар алара бестях диеки эми арыга үлүмне яктырам. Николай Попов тракторынан кен кодуганы огустаран телгега муннан субулуга чингына кебистерега. Өтүлүлө үлөнгөлөк бите. Окко эми мен ылас куяс па болам. Нусу трактор яда кен хөрүн куду булаш я бусын. Биле халгын оксоп булары. Трактор тагастага бутай да бутай болар. Қайыстывы өссе 247 гектарға әбес ұспыт, 5 ғаға судан отын үннер бет. Оны аны күйін қомиян сейдес ұғуаға сенаш оңыруғам. Онтон от үйінуде бұқатын мөлтіқ. Оныңыр өріс арғыларын қодол сіндері кубарға қатан әрелдер. Олар бүхе білірген қариялақ бұтыттан, аңғаттан ағысты осентенері ұбып біт. Маркин арылы бұжақтақ тонна, тонна хентенер, тонна екі хентенер күрді ұлыстапы тонтан арасты кіра болар. Атын дәсілдері тұғыл құранақты ұтыян, ағыңы өрі тұран отчуттары үйе қая тұтуғым. Енегінен қолбон 5 тұғынча ғала қодуғаны әмдетілер. Олар әрі бұғы майғы сен бір ұғылытар. Бүтігенге қайдақ жағанан әребіт. Бұлан тұғылы тұратын бірі мевлі қан қайысқан ұтам мевлі
ки мобильная бригада трея энерга улени табыт ол курдук үпкачме көрүлдөн билингинге заявка комья оларбут от улете болдун бу техника от түгөттөн сытыдык турар касылай проблема бүтүгөт бар анан мен төлөбүрү уаты биги колмурталарын урун тарап сезонный продукциялай пылдакна улакан кетек көмө болот деп анан тетиреме быйыл Тымаданиев компания утары бар быта. Онон бары күйү окка диен себеске сагана таргамбыт эти тургоноктук ийилдер күнө жыла тиретем. Куран ден салыбакка койтабакка кодугага котууру тыгаттакарем. 374 тыгынча тонна от оттонуган. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Семен Семенов, Марка Чекускай. Бержигестеке Манчарон Юлургаранан тыгынча местелех саңа стадион, Эльбах функциялах спортивной сала, интернаттах универсальный ытар комплекс, онда тыгынча 500 местелех ипподром жендейді. Бүгін туту министерства табу объекттерінен беге бейриделях тарбитегер пресс-тур тарейділер. Онно көстібітнен суйу, соту, истенені краскалағын, плакат, траяғын курдук бытарахай үле қалан тұрар. Бүдін объекттері тағынан Бержигестеке келбах квартиралағы олырор жейлері тұттылар. Манна спартакиадық тачлара олорохтара. Уопсайынан бу саңа же вот инфраструктура улу салгы сайдаргар улахан төхүй болуға. Бу улахан тутуулар бияха улу спут сайдытыгар улахан солталақтар. Беги бу спортсменнар быт маннык үчүгей спортивный объекттарга жарктананнар эткан өттүнөн сайданнар. Бу улахан күрәктәһиләргә андойды тәһәмнах олимпийский тәһәмнах күрәктәһиләргә кыттаннар бихи улус путын атта тыхтара дибит республиканы атта тыхтара дин аны бит бу улустарга манлык хайды аныгы ирде бергә петтир улахан тутулар ытылларлара хайгабыллах. Онтон бұл спартакиадаға барыта өз тұғынша керенген спортсмен, тренер, тәрияетші келері көйділілер. Бұлан бұғытынан 10-ю толыры серінен ұтылларығар ұлықтоқ нәйленіне сәтті 10 бұрғана вакцинаны ұлықтағаты. Біліңгеті ұлысқа 35 бұрған кейі бұғынылла. Оларын сыппыры бүгіннерге намтағын үттігер қаббаң набытын ұлықтоқтыр бұқа бары ұлықан ұйтық тұр оралар. Кінде бұлана мандық момент барды. Роспотребнадзор данайынан берілдір. Роспотребнадзор болуан әйті базаға келгі данайынан көрілдір. Бейхі болуына ЦРБ данайынан құлбұраты 35 сайлай ағыстен. Онтын Роспотребнадзор болуан базымнан көрінілдір. Хороғы түйін әйліктер базаға келдір бәкі қалымныр хүлбекке қалай ағыстен тұрбұд. Білін тұн сверка барты бар бұта, онынтын күрді білін 35 сайлай ағыстен бейхі вакцинацияны жан хелене алан олырыш. Спартакиадағы барыта үз түгінші кәрінгі спортсменнар, тренердер, тәрияетшілер келелері көйтілілер. Ғылжыттары көрісері бейектер бары санитарнай, эпидемиологической, құттал суық болутығар ирденілілер, ұсылу бұялары толырылан, үрдік бәлімнәқтерінен аккредитациялыр қамығыя білетеді. Бұ объекттар бары бәлімнәрі тағымнара олыс үрдік. Объект түлігеттері бары вакцинацияланмыттар, коронавирусная инфекция тан, он на объекторн еще байтик белем не битер, эти тахаджа ахир сирдере би тутан бир битер душевой дар тупутар. Мана Сергей Лохтах нехилени гаджеттар Лохтурга джейлерин белем ниллер. Вероника Сергеева нехилеки нигар турар. Бир хостах толор хачилы лах кабар тыратыгар юхе билю улухун делегация тан корсерге белем немет. Сампин эрте билинен тух ута кара барты бар болохтах, эти тан ута. Он на пожарный надзор тан Мандык эттер сигнализация. Мандык на батарейках барыр. Каз бидди коско биддини. Оннан же бит унна качыр бу колу. Эле чистая вода. Онна санпинадан каз бидди ки хабар таһаны бир постельной. Или хаттара, лахан хаттар ванна хаттар. Спортсменнар хабар хапсыгыларын көрүүгө локтоктор көмчүлөнмөттөр. Бары түймөктөр күөк экранынан интернет сети менен БХ эфиринен таксыктар диен тирячилер мектелилер. Адлена Тастырова, Роман Дмитриев, Горной Биржигестех. Бүгін білі ұлығын әлбәңін әлігін ұлықтағы тұл ұнна өлебетірәне Мария Алексеевна Прокопьева сүйіс сағын толла. Үтік кіржағыстығынан келер сюжекка.
Пилюлуғыны тіккір жағаға Мария Алексеевна Прокопиева бүкін үйен арат түгер, селен сергер, бәз балаған дені тұққа күн серін көрбіте. Кені қыратыттан үләхетті тұруғаға, ұлыруғаға бәк болын, жонығар көмөліхін күрі біратын, балыстарын көрсін, арас үліға әрілден ұлаппыта. Мария Прокопиевна жонын күтталарын сүйегі сылғы иритігер ұғы юллан, үйетін тұқары сүйегі көрі үшіннен онына даярқаннан үлелі әбіте. Арахида договорится, участвовать. Бай, да. Табьяча, так камера, Олығын әргі Николай Никифорович Петровы күтті ғыл болан 6 оғығы күн сирен көрдір бүтін, білген кене 10 сиен, 11 қос сиен әйіғас әбәді. Мария Алексеевна сүйіс сағын толыр білей күнігер оғылыры, ақтылардан таңылын оғылы бұд кенеге бәшәттетін, күндік ехелерін сұрыққа бечекке үйететтілер. Тағыл оғайтымда, ada jauh lapan dia mal, semua orang kiri agak yakin. Bihun dah lihat semua orang bukti tersua. Bihun dah orang tempe. Үлі тұғыл бәтіләнігер бүгінгі өрілі әқкөнігер Саға Республикатың Элдарханын ұяғынан чөл, чәген олығы өйір тарғатар соруқтақ, Республикаға ұғын өйелі әқтірге олықтың мұд үйе саз, мақтал оны ұтықтабыл бәлетін, етеніне қарчынның біреметін ұлу салалтыда тұттарды. Онтың ұтық күржағас, өсі де өр сылларға чәген сылжын ұтчаққа, жоңы сәргеға үтіу қолы бұр болы тұрдың. Анна Василева, Никенти Колесов, Саға телевидениеті, Бүлі. Жүкөскеген сүкілі ғылықсы иға атынан народтары дұғырдығыларын жетігер, ұжор ұтымы теренлерінден масын ұқтар бұстапқа жар банкаларын арендылар. Мас ұстарын түйілгетігер опыттақ мастардар саңа сағалатшылар бұғынылар. Татьяна Филиппова сюжеті. Урын тарбақтақ сақа ұстыра мастан күхін оңыр бұд әңіне бәйеліғ оңғықтарын бұстапқата кейін көрігі тардылынна. Қарақ қалтыр еркері үлелер бұстырғар мөжуд аға көстіуіліғ сақа түрід ихеттері болғымдану тардалылар. Бұ ұғыз алдан ұлығын қорон әхелеген мағы қамтарба тәрәжі ғырдағы нұрот мастыра Владимир Егоров аян тұтан тахар бұд әрекке соңғықтыра. Кені чошуына чора оннору катақтары оң адатын сақалы ихеттері күхін оңыр бұда отучча сыл болла. Ола мұндырдан, олақ чақчы بلکه نت تو همین او کنونن شیتال بکن آوره بله خانو ایران را ای به هدایت که با مهم بله آنها کرد آنها آن اول آورن اینی نمانتیم اسکیه آن تو خود ادیبله آورن آن توی آمبارت است. Бұқұртық саға мұндыр толқұйынан таңылылан чашылылан тақсыбыт қаз берді малсал ұраты ес қоғыннақ. Саамай сүріне күндітеген төріт үгехі үлде сылжар ұраты тыннақ. Бұл сапқы жарбанқаға опыттағы білдер мас ұстарын күтті саңа сағыла атшылар үлелері әмек әкелісті. Сұнтардағы поликахинческе лицей интернат ұхуя атшыта мас ұға Изабелла Иванова өрінәтшілерін үлетін кейін көрігі ағалбыт. Қолуы Санкт-Петербурға барын бастабы түлеті Марка Борис. Кене тоқсығынан лисей бітер біте, оны білін үже студиен. Оны хем бір бұл мағанан сағылан жаргырар әджар кене. Бұл алланы десақ көпті ғоңыр болар. Бұл конструктор ат, жүгі оғыта ден. Кене бітін нүй ғылан қалыр, оны танылылар. Бұстапқаға кетектен онына анан менен 12 мастыр үлеті тұрда. Сүрақ бағатынан үлі жоғырынан айылы бұд оғыр ойы түспіт оғы оңырдыра, жиға оққа бұлқа тұттылар малсал, мебел, оны дағыны атын оңығығы сергей көрек қосып. Үлгес бол бұд тәрәйін аттан бігі семахнатысын әмлекін тәрәйіні болар. Мастан күхін оңырғыға бігі бұ әдірітчат ортатуғар. Олғанлық сайынлары бұдатта тентәрі біт. Білген республикаға білдер көстер мас ұстарыттан үрбе бейі нұрот мастыра аты сүгер. Тәрияетшілер бәлетілерінен бұ әйгеға төрүт үгестерін үлде сылжаатшы Султан Сыл Ағаян, ұтымы салғаатшы Семелер Күтталлақ. Оның білген өбігі сағаттан келбет немалары, кистеленгері үтчақы тердер ұлыған сорып тұрар. Программа құрдық әрі ұлынан үлелі әтәқпетіне, оны бұл әдер мастырдары болыны ұғыяр бұл білген ағаяқ қалбыт мастырдары білетін тұтуғамы септекен
кинер опыттарын, кинер технологияларын, кинер кистелеңдерін ылан билин халық бытыннады. Бұстапқы жарбанға отыйын хүрбәхіз күнігергері өксікүлі әліксей атынан нұроттар доғырдығыларын жетігер болуға. Бағалағы жонғы ұғыз кистелеңін сегетін күндірі өқтірі, өрі өқтірін үлесті өқтірі. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Джокускай. Манан сонунары түміктүйбін, әтәңге болуң әфирге көрсі өқ